Masalah sampah memang tidak ada habisnya. Selama masyarakat lebih sering buang sembarangan, sampah akan tetap jadi cerita. Kondisi laut Indonesia kini berada dalam situasi kurang beruntung. Beberapa titik sudah jadi tempat pembuangan sampah. Badan Pusat Statistik menyebut sampah plastik di Indonesia mencapai 64 juta ton per tahun. Sebanyak 3,2 juta ton merupakan sampah plastik yang dibuang ke laut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Salma Diamtiva dengan NIM 53114222021. Di sini saya akan melakukan kampanye terkait pengurangan penggunaan bahan plastik dalam upaya kontribusi perbaikan lingkungan. Sebelum itu, mari kita simak video berikut. Plastik. Plastik saat ini digunakan di seluruh dunia. Sifatnya yang ringan, kuat, dan murah menjadikan plastik dapat diolah menjadi berbagai macam hal. Per tahun 2015, penggunaan plastik di seluruh dunia mencapai 322 juta ton. Dan dari sekian banyaknya plastik yang digunakan, ada sekitar 43%-nya menjadi sampah. Perlu kita ketahui, sampah plastik membutuhkan waktu puluhan hingga ratusan tahun untuk dapat hancur dan terurai secara alami. Karena sifatnya yang sulit terurai, plastik yang terbuang ke tanah dapat menggantung rusaknya air hujan. Akibatnya, membuat tanah menjadi kurang subur dan menyebabkan kematian bagi hewan pemula seperti cacing yang bermanfaat membantu menyuburkan tanah. Sampah plastik yang terbuang sembarangan dapat menyumbat saluran pembuangan air. Ketika terjadi hujan, sampah plastik yang terbawa arus air masuk dan menyumbat saluran pembuangan, sehingga mengakibatkan banjir. Begitu pula dengan sampah plastik yang terbuang dan berakhir di lautan. Sampah plastik tersebut telah membunuh binatang laut seperti paus, lumba-lumba, kura-kura, dan bermacam jenis binatang laut yang lain. Hingga pada akhirnya lebih dari 1 juta binatang laut mati setiap tahunnya akibat makan sampah plastik. Dari bermacam permasalahan yang timbul akibat dari sampah plastik, kita harus bertanggung jawab dan lebih bijak dalam menggunakan plastik dengan cara pola hidup ramah lingkungan. Batasi penggunaan produk yang berhubungan dengan plastik. Hindari penggunaan kantong plastik pada saat berbelanja. Gunakanlah kantong kertas, kantong kain, atau kantong lainnya yang lebih ramah lingkungan. Gunakan botol minuman yang dapat diisi ulang, sehingga tidak perlu membeli air minum kemasan. Sediakan tempat sampah organik dan anorganik di rumah dan lingkungan sekitar kalian. Biasakan membuang sampah pada tempatnya sesuai dengan jenis sampah yang dibuang, sehingga sampah plastik yang dibuang dapat dengan mudah dipilah sesuai dengan jenisnya dan kemudian didaur ulang untuk diolah menjadi produk yang bermanfaat. Peduli sampah plastik berarti peduli terhadap lingkungan. Peduli terhadap lingkungan berarti peduli terhadap kehidupan kita dan kehidupan generasi kita di masa depan. Setelah memahami video tersebut, saya di sini akan menjelaskan sedikit tentang apa itu sampah plastik dan bagaimana cara kita menguranginya, upaya-upaya yang kita lakukan. Di Indonesia, menurut data statistik, persampahan domestik Indonesia jenis sampah plastik menduduki peringkat kedua terbesar, sebesar 5, juta ton per tahun atau 14% dari total produksi sampah. Kantong plastik menjadi isu pembicaraan paling penting akhir-akhir ini di dunia pengelolaan sampah. Harganya yang murah,
gampang ditemukan dan mudah digunakan, membuat kantong plastik telah menjadi bagian dari hidup manusia. Hampir semua kemasan makanan dan pembungkus barang dan makanan menggunakan plastik dan kantong plastik. Belum lagi plastik untuk kebutuhan lain seperti peralatan dan perabotan rumah tangga, mainan anak-anak, alat olahraga, peralatan elektronik maupun medis dan sebagainya. Plastik baru secara luas dikembangkan dan digunakan sejak abad ke-20. Namun penggunaannya berkembang secara luar biasa, dari hanya beberapa ratus ton pada tahun 1930-an menjadi 150 juta ton per tahun pada tahun 1990-an dan 220 juta ton per tahun pada tahun 2005. Plastik menjadi primadona karena beberapa sifatnya istimewa, yakni mudah dibentuk sesuai dengan kebutuhan, bobotnya ringan sehingga bisa menghemat biaya transportasi, tahan lama, aman, dan kontaminasi kimia, air, dan dampaknya aman sebagai kemasan barang maupun makanan, dan tahan terhadap cuaca dan suhu yang berubah. Dan yang lebih pentingnya lagi adalah harganya yang murah. Keberadaan sampah plastik harus diakui tidak dapat terhindarkan hampir di setiap penjuru lingkungan sekitar kita. Semakin bertambahnya tingkat konsumsi masyarakat, maka akan semakin bertambah pula sampah plastik yang dihasilkan. Wajar jika kemudian menjadi permasalahan lingkungan yang serius. Perlu diketahui bahwa sampah plastik sangat sulit untuk hancur, dibutuhkan puluhan bahkan ratusan juta tahun agar terurai. Oleh karena itu, diperlukan solusi alternatif agar keberadaan sampah plastik dapat ditangani dengan baik. Alternatif penanganannya antara lain dengan 6R sebagai berikut. Yang pertama, reuse atau memanfaatkan ulang. Menggunakan kembali barang bekas tanpa pengolahan dahulu untuk tujuan yang sama atau berbeda dari tujuan bahan awal. Contohnya memakai sampah plastik sebagai bahan baku kerajinan dan ban bekas dikemas menjadi tempat duduk dan sebagainya. Yang kedua, recycle atau mengolah kembali. Memanfaatkan barang bekas dengan mengolah materinya untuk digunakan lebih lanjut. Contohnya sampah organik diolah menjadi kompos. Yang ketiga, reduce atau mengurangi. Merupakan semua bentuk kegiatan atau perilaku yang dapat mengurangi produksi sampah. Contohnya pergi belanja membawa keranjang atau tas belanja dari rumah. Yang keempat, replace atau mengganti. Menggantikan dengan bahan yang biasa dipakai ulang sebagai upaya mengubah kebiasaan yang dapat mempercepat produksi sampah. Contohnya membungkus kue menggunakan daun pisang. Yang kelima, refill atau mengisi kembali. Mengisi kembali wadah-wadah produk kemasan yang habis dipakai. Contohnya memanfaatkan botol parfum untuk diisi kembali dengan parfum isi ulang. Yang keenam, repair atau memperbaiki. Melakukan pemeliharaan atau perawatan agar tidak menambah produksi sampah. Contohnya sandal yang talinya putus diperbaiki kembali. Terus tanpa perlu beli sandal baru selama masih layak. Untuk itu, saya akan mengajak teman-teman semua untuk lebih aware kepada lingkungan sekitar dan menjaga lingkungan supaya tetap asri dengan membuang sampah pada tempatnya, menggunakan tas atau tas keranjang dari rumah sehingga mengurangi bahan plastik. Jadi itu saja yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.